Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Outlast uff Pälzisch. Ja, in der letschte Episode sin mer hier zu der Manly Ward kumme. Kreischt schon emmer wie e Drecksau. Un mir sin hier bei de männliche Wärter akumme. Ja, hui. Do muss jetzt der Schrank gschowe werre. Ach so, ich muss... Ach so, ich kann nur so drücke. Okay. Er kann net ziehe. Selbst des Geräusch irritiert mich. Ich mein, do könnt ma sich doch ach durchquetsche. Also kumm, piens net. Och nö. Och nö. Muss dann des sei? Okay, wieder so en Gfesselter un Geknebelter. Wie unsern Kumpel aus dem eene Zelleblock. Ey, ich sag das, wehe, das scheiß fucking Licht geht jetzt aus. Lass mich in Friede, lass mich bloß in Friede, Mann. Oh, ich will von kem was wisse hier. Scheiße. Okay, do is noch en blutige Platz. Ich lass es mol vorsichtshalber a. Ma weeß jo nie. Oh Mann. Oh Mann, oh Meter. Ach du Scheiße. Okay, do sin ma wieder do, wo ma ursprünglich rauskumme sin. Do geht's hoch. Un ich weeß net, was es hier noch gibt. Okay, do is mol nix. Irgendwo rumpelt's. Oh oh, do rumpelt's. Do will ener durch. Kummt awwer net durch, wie's aussieht. Do is e Batterie. Do versucht ener durchzukumme, irgend so'n Hanebambel. Ach du liewi Zeit, un do liegt ener uff'm Bode un ich hoff, der steht net wieder uff. Bitte, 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 steh net uff. Danke. Oh. Un wenn's do hinner der Deer rappelt, will ich bestimmt net nei. Mir hinnerlossen ständig überall blutige Fußspure. Oh Gott. Natürlich. Ja, kumm, is klar. Es kann jo nix äfach sei. Natürlich misse ma do hi, wo's gepoltert hot. Mir hän erscht verdammte 3 Minute rum. Ja, ich hab jetzt sofort Bock, do hi zu gehe, wo's hinner der Deer rappelt. Genau. Scheiße, ich glaub, ich lass mol die Fluchtdeer erscht mol offe. Un kann ich das Ding schiewe oder nur... Also merke, so Dinger könne ma nur schiewe. Un... Wupp. Wenn das wieder kummt, dann wisse ma Bescheid, dann is der Wallgass Chris wieder in der Nähe, wenn's wupp macht. Okay, der is zumindest mol völlig außerhalb unserer Reichweite. Das is schon mol ein gut zu wissen, ein Nike to Knopf. Ach du Scheiße. Bitte sei hier nix. Oh, sei hier nix. Oh, bitte, bitte, sei hier nix. Das wär zu viel wieder für die erscht Episode, die ich an dem Tag uffnemm, wenn gleich wieder so viel Action wär. Irgendwo schnauft's wie Sau. Die Musik sagt ma ach schon, dass es net so angenehm is hier. Oh Gott, irgendwo... Das klingt, als wär's unmittelbar hinner mir. Das is so uangenehm. Das is so uangenehm. Ich hör das wie in meinem linke oder in meinem rechte Ohr, als wär direkt ener hinner mir. Das is so scheiß uangenehm. Oh, un ich flieh mich sofort ins Dokument, ey, ohne Witz, ihr liebe Leit, es is so verdammt uangenehm. Man hört die Stimme entweder direkt hier oder direkt hier. Und das Ganze in einer Lautstärke, das is echt heftig. Kostenbericht Projekt Walrider. Krankenbericht von Rick Trager. Oder Rick Trager. Dieser Patient hat es leider auch nicht geschafft. Ich habe mein Bestes gegeben, aber ich bin ja schließlich nur ein Doktor, kein Wunderwirker. Und ich bin noch ziemlich neu in diesem Geschäft. Ich lerne die ganzen erst Kniffe noch. Okay, die ganzen Kniffe erst noch wahrscheinlich. Wie auch immer, jemand muss schließlich das Fett von dieser Katastrophe namens Projekt Walrider wegschneiden. Wir haben viel Geld verloren, seit die Sache wegen diesem Billy gescheitert ist. Aber mir ist es gelungen, das Personal um über 80 Leute zu reduzieren. Kurzfristig gesehen bedeutet das Ersparnisse bei den Gehältern und langfristig bei den Renten und den Kosten für die medizinische Versorgung. Und ich habe viel über Biologie gelernt. Ich war mir bisher nicht ganz sicher, aber jetzt kann ich mit absoluter Gewissheit bestätigen, dass ein Mensch ohne Nieren nicht leben kann. Man lernt jeden Tag etwas Neues dazu. Toll. Cool. Dem is ach alles klar, den hän se entfleischt hier, den Kamerad. Scheiße. Also das is für mich net grad sehr schön. Okay, do owwe is wieder was uff. Das heeßt, do kann ich hochkraxle. Alter, is das einfach nur fett uangenehm. Ich kann's gar net sage, wie total uangenehm das is. Oh. Also der Ort hier, die Krankestation, die is einfach nur fett uangenehm. Aber hallo. Jetzt kumme mer bei dem Patient raus und der stolpert do ach durch wie ein Elefant, der Kerl. Das muss doch... Oh Gott! Dann schieb's doch, ach Mann! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott! Ach du Scheiße! Ah, leck mich doch am Käppel, Mann! Do geht aber grad richtig die Luzi ab, Mann. Ach du Scheiße. Oh Gott, ich tät mich irgendwo hiekauern und einfach nur heule. Musik, Musik, Musik. Ach du Scheiße. Oh, jetzt renn aber. Scheiße. Der hat uns. Natürlich net. Oh Gott, renn doch einfach nur. Doch hier, wo er herkomme is. Ich hab kee Ahnung, wo ich hie muss. Echt net. Absolut kee Ahnung. Ich hab keinerlei Ahnung, was ich zu mache hab. Musik, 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 Musik. Und drei rennen schon hinter mir her. Verdammt nochmal. Mann, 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 Mann. Keine Ahnung. Okay, da komm ich net durch. Na, komm. Das war's jetzt wahrscheinlich. Absolut kein Plan, wo ich hier entlang gehe muss. Erschtmal en Schluck trinke. Okay, das war jetzt zu viel Hektik uff emol, find ich. Boah. Dann nimmt er doch den, der is doch gefesselt. Okay, do is einer. Do muss ich. Dann muss ich hier wieder zumache. Wenn die emol uffhöre könnten zu kreische, wär das sehr nett. Dann muss ich den do fortschiewe. Aber ich hab absolut kee Ahnung, wo ich jetzt hie muss. Do kommt einer. Do geht's net lang. Do geht's net lang. Do komm ich net durch. Uah. Do weeß ich ach net Bescheid. Do is nirgendswo en Weg, wo ich hie könnt. Deswege bin ich absolut ratlos grad. Un die Musik könnt ach ruhig etwas leiser sei. Do sin die Spinner herkomme. Ich versuch's nur grad etwas logisch zu durchdenke, aber die Musik macht mer do en starke Strich durch die Rechnung grad. Die stört mich immens. Ja, komm. Verpiss dich, verpiss dich. Do komm ich net durch. Bin gerade etwas ratlos. Wirklich. Es muss ja offenbar irgendwie do weitergehe, wo ich durchkumme bin. Komm, spring hoch. Dann sin mer hier wenigstens in Sicherheit für kurze Zeit. So. Jesus, Musik, es is ach mo gut. Das stört mich grad immens beim Nochdenke, muss ich gestehe. Un is dazu ach laut wie die Sau. Das is jo heftig. Ich hör das als Gekrisch ohne Ende. Jetzt reicht's aber ach irgendwann emol. Ich mein, das is jo schä un gut, aber das stört mich absolut. Ma versteht jo sei eigene Worte net mo mehr. Okay, ja, do stehn se schon wieder. Rennt mal hierher. Ja, komm, verpiss dich. Do muss ich durch. Do muss ich durch. Hier musst ich ursprünglich durch. Do über die Trage, aber dann keine Ahnung, wie's weitergeht. Do kann ich net durch. Un, ah, do is was. Do muss ich durch. Okay, kapiert. Ja, kreisch du nur noch deinem Wahlritter. Das is mir grad egal. Dann wohl hier entlang, oder? Ja, okay, die Kerle sin wieder do. So weit. Ah, hier kann ich durch. Do wollt ich rum. Do wollt ich rum, wenn ich dürft. Wenn ich dürft, die Herre. So. Dann. Okay, das war jetzt zu viel Fahren. Also, um ehrlich zu sei, find ich die Passage jetzt net grad sehr horrorlastig, sondern einfach nur nervtötend. Das muss ich jetzt echt gestehe. Okay, so, uff. Un so. Dann do durch. Dann kann ich hier Zeit gewinne. Kann ich do e klä bissel Zeit gewinne. Un dann muss der do fort, damit ich dort durch kann. Dann hier entlang. Do rum. Hier rei. Dort hoch. Okay, während die noch um ihren Wahlritter piensen, muss ich hier durch. Hier. Un hier. Wahlritter, Wahlritter. Okay, un dann spring. Ach, scheiße. Okay, springe is wohl hier aa net so. Heieiei, das is aber eine Mistpassage hier. Manometer. Warum so aggressiv, Mann? Jetzt mal ohne Scheiß, warum so aggro? Heieieiei. Ich hab euch doch gar nix gemacht, Jungs. So, das war hier. Puh, also Entschuldigung, wenn ich aa e bissel wenig sag, Aber das macht mich grad echt nochdenklich, das Ganze. Ich mein, es is ja auch schä, dass uns das Blut mehr oder weniger in die richtige Richtung lotst. Trotzdem schon heftig hier. Und ich bin etwas ratlos, wenn ich jetzt hier bin. Was dann? Do komm ich net durch. Do komm ich aa net durch. Das heißt, ich muss jo eigentlich, oder? Ah ja. Okay. Na alla. Jetzt is doch auch wenigstens schon die Spinnermusik do rum. Muss jetzt sage, die Passage war jetzt, nachdem mer's e paar Mol gemacht hen, eher lästig. Jetzt geht's grad weiter. Offensichtlich wollen die aa net, dass ich mich verstecke kann. Okay, Sackgasse. Muss ich wohl do lang? Ach, leck mich doch am Käppel. Ihr dämliche Spinner. Also, wisst ihr was? Das is echt ätzend grad. Das macht grad echt keen Spaß. Okay, jetzt sin mer wieder do. Dann heeßt's, do is noch der. Musik, Musik. Ah, Mann. Also ich hoff, so Fluchtpassage gibt's jetzt net häufig. Ja, die find ich grad sehr störend. Wenigstens muss ich den Scheiß net nochmol mache. Aber okay, jetzt muss ich do wieder mein Weg finde. Musik, Musik, Musik. Okay, do kommen die her. Do kann ich nirgendswo wirklich durch. Do komm ich... Ah, do komm ich hoch, do komm ich hoch. Okay. Okay, das is doch schon mol was. Do kommen die durch. Do muss ich jetzt durch. Und dann... Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live. Ja. Hab ich vor. Okay. Hui. Hallo. Oh, okay. You're that bullshit priest's guy, aren't you? His witness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. Gege Martini-Lunch hätt ich aber echt nix. Scheiße. Also jetzt sin mer grad beim nächschte Psycho gelandt. Oh Mann, oh Meter. Ich hab die Befürchtung, das is unser guter Doktor Trager oder Richard Trager oder Rick Trager, der do unne erwähnt worre is und sehr viel über Biologie gelernt hat. You know, I love the mountain air up here at night. Do is e Exit. You wanna head out and take a stroll? Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. I'm in no hurry. No? Doch, doch, könnten Sie mich doch bitte hieschiebe? I like that. Okay then, right this way. Ich hätt gern, dass Sie mich do hieschieben, Herr Doktor. Sie sehen net so aus, als wären Ihr Experimente schön und gut. Der rennt ach nackig rum, nur mit einer Scherz um de Schwengel. Fingernägel hat er ach schon lang nimmi gemacht. Ach du Scheiße. Töte mich. Oh ja, das macht mir jetzt sehr viel Spaß. You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stairs. Ach du Scheiße. Oh, nett. Nett. There we are, then. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. We'll just need a second to wash up. And Ah, and nein! Oh, movies. And it'll give us a chance to talk. Ach du liewi Zeit. Boah, das sieht mir aber net sehr steril und hygienisch aus, mein Lieber. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. You know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Nein, nein, nein. No offense to the man. Und dahinter liegt der schier im Pissbecke. He might just be a little bit crazy. Oh nein, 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 nein. It's understandable. When people get scared, they're as like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith. Das macht mir jetzt grad echt Sorge. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith. Nein, das net. That's what I Net das Ding, was im Pissoir drin is. Make you believe. Nein! You paying attention? Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb. Was stimmt nicht mit dir? You understand how we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is Oh Gott. Alter, was stimmt net mit dir? Der linke Ringfinger eigebüßt und der rechte Zeigefinger. Mit dem rechte Stick. Oh, das gibt's doch gar net. Wie widerlich is das auch noch mit der Schere, die im Pissoir drin war. Super Reaktion, genau das hätt ich auch gemacht. Absolut verständlich, mein Lieber. Absolut verständlich. Und ach du Scheiße, ich glaub, er hat sein Besteckware wegfahre und do hat er jede Menge schöne Sache, wie en Torso, wie Arme. Und in de Pissoirs is sogar noch was drin. Ha? Das wird steril gewese sei. Lecker. Und da is unser Brecherle uff'm Bode, lauter Armese uff'm Bode noch. Do noch e paar Körperdeele, nett. Ich deet sage, perfekter Moment, um hier en Cut zu mache, ihr liebe Leit. Mir sehn uns morje, wenn mer gege de Ricky versuchen, uns do durchzuschleiche. Also machen's gut, ich bin absolut verstört. Mir sehn uns morje wieder. Eiern Yankee.